Ini duitnyo, Pak. Terimolah. Mobilnyo, ini kunci mobilnyo. Mobilnyo di mano? Depan. Sudah, periksa dulu, eh. Kagek, barengan aku be, jingok mobil tu. Ngomong-ngomong, WC kau di mano? Belakang. Sudah, kalau gitu. Tunggu, eh. Barengan aku be, jingok, eh. Lamo nian, eh, budak ini. Ai, susul be, ah. Pintu belakang terbuka. Jangan-jangan budak itu belari. Mano mobilnyo? Ngapo, Bang? Aku dibudike sales, duit lah aku njuk, mobilnyo dak katek, dio belari lah pintu belakang. Kamu pulo, Bang, mangkonyo kalu nak beli mobil tu di akumoto.blg be, Bang. Di sano jual mobil bekas berkualitas. Wah, pokoknyo no tipu-tipu. Aku beli di sano be lah. Ah, mantap itu. Boleh lah budak itu, Bang. Sopan santun nian, sempet-sempet dio lagi-lagi tu negor gitu. Ngapo kamu nangis, Bang? Itulah sales yang mudike aku tadi, ya.